yo estaba en el mercado cuereando, parar. Entonces se paró una jipeta y me dijo que solo mamara, que me iba a dar 500 pesos. Y yo agarré y le llevé la maquinita, pero no me llevé ningún taladro ni nada de eso. Nomás fue eso. ¿Eh? El que yo le robé, sí, me dijo que me da 500 pesos para mamárselo. Yo le llevé la maquinita, pero no le llevé el taladro. O sea, ¿por qué no te pagó? Porque no me pagó mi cuarto. ¿Dónde estaba la máquina? En la guaguita desde